Raws li qhov nej pom no ces nws yog kuv tus tij laug na. Ces hnub no kuv ua zaj video no tsis yog hais tias yuav ua thov nyiaj los yog ua dab tsi, qhov kuv ua no ces yog kuv xav ua kom hais tias saib puas muaj tus kwv tij los yog phooj ywg nyob twg paub ho tshuaj kho cov tib neeg uas tuag tes tuag taw los yog tes taw tsis muaj zog ntawd. Kuv tus tij laug ces yog nws lub duav tsis muaj zog, los sis hais ib yam ua ntsis laj noog pes sawv ntawd ces ib yam nws tuag duav. Ces yog hais tias muaj tus kwv tij twg phooj ywg twg ho paub ho tshuaj kho tau zoo los hu tuaj rau kuv raws li kuv lub npawb xov tooj nyob rau hauv no. Thiab thov kom kwv tij phooj ywg sawv daws pab chia sẻ kom coob coob neeg paub na. Es yog hais tias muaj leej twg ho paub ho tshuaj ntawd los hu tuaj rau kuv. Hais txog qhov nqi tshuaj ces yog muaj tiag no los peb mam sib tham tom qab. Ho yog ntawm kuv ces kuv ua zaj video no ces yog ua kom nrhiav qhov tshuaj ntawd los kho kuv tus tij laug xwb. Es ua tsaug ntau. Los nws yeej tsis paub. Txog thaum ntawd ces twb lig dhau, nws tsis paub tsis tas seem lawm mog.